Chickpea hummus, bonchi di garabanso. Laba bo bonchinan masha bon mes, pone para ocho ora den awa, despues kushiné den un pressure cooker, anto bo ta bai tin mester di tahini, jojoli krema, konofló. Anto tambe bo ta bai tin mester di cayenne pepper huntu ku kumino i tambe nutritional yeast i tambe extra virgin olive oil. Pone tur kos huntu den un food processor anto lag'e procesa. Anto bo hummus ta kla. Prepar'e dushi asina den un wrap. Meskla bo hummus riba e wrap, pone bo proteina di soya kuantu ku bo ke, dòrn'é ku bo bèrduranan ku bo salada kuantu ku bo ta deseá na bo smak. Dobla bo wrap, lag'é keinta tur dos banda den un panchi anto kla bo ta. Pone na banda awakati, alfalfa, e e e kos aki ta mustra bon hopi dushi.